Basia, czemu Land Rover stuka? No to mi chyba w głowie stuka. Land Rover nie stuka, Land Rover ma oznaki zmęczenia, choroby. Słuchajcie, rozebrane wszystko, wykluczone było inaczej. Land Rover stuka jak jest... ciepły. Dokładnie, na zimnym nie stuka, czyli że coś wspólnego miało to z popychaczami, coś wspólnego mogłoby mieć z olejem, z ciśnieniem, ciśnienie ponad 2 bary, popychacze są nowe, założone, słuchajcie, wymieniliśmy tutaj te koniki na stalowe, bo były aluminiowe, były krzywe, nadal stukało po złożeniu wszystkiego i słuchajcie, teraz tak, padło na, o jakiś syf, brudne, ktoś tu musi umyć, padło na wałek rozrządu. I to będzie na 99% wałek rozrządu. Na początku go wykluczyliśmy. Dlaczego? Dlatego, że stukał tylko na... ciepłym. Na ciepłym, dokładnie. A co ma wałek z tym wspólnego? Wałek aż się tak nie rozszerza. Pamiętacie, jakie to były stuki? Jeżeli nie, to tu przypomnienie. Dlatego po prostu wałek był wykluczony. Ale słuchajcie, przyjrzałem się temu dokładnie, pokręciłem sobie tutaj kluczem ten wałek i co wyszło, że tutaj, słuchajcie, muszę to jakoś wam przybliżyć, nie będzie to łatwe, tu które to kule jest, zobaczcie jaki tu jest luz. Wałek rozwalony jest na bank i to stuka. I tak jest praktycznie po całej długości. Chociaż on wygląda, nie wygląda na zniszczony, no ale tak jest, no. Nie w każdej pozycji stuka. Tak jak ja mówię, bo ja sobie te koniki sprawdzałem, one są fajnie tutaj naprężone, ale nie w każdej pozycji po prostu wał. Dlatego mówię, jest na 99%, że to jest wałek rozrządu. Brawo! Także rozkręcamy dalej. Słuchajcie, nie było to łatwe. Samochód nie rozkręcany 30 lat. Przy okazji, zobaczcie, jaki mam fajny łańcuch. Ups. Taki jakby trochę za luźny. Jak gacie, gumka w gaciach moich. Też takie ma. Znaczy, no nie, nie, tego nie miałem wam mówić. Będziemy to ściągać. Wszystkie uszczelki, wszystko będzie do wymiany. Cieszę się, że to ściągłem, bo będę mógł sobie wymienić łańcuch. Także wszystkie uszczelki pójdą. Pompa wodna i tak dalej, olej. To wszystko, wszystko, wszystko będzie wymieniane. Pokażę wam, co trzeba było ściągnąć. Tutaj mamy teraz pod namiotem Królestwo Land Rovera. Przede wszystkim chłodnica. Chłodnica, nawet nie wiedziałem, zobaczcie, jaką ma dziurę paskudną. Ale nie cieknie, także niech sobie będzie. Zresztą wymiana potem chłodnicy to jest kwestia tam godziny. Także jak nie cieknie, to jest. Ona nie kosztuje dużo, tam 400-500 zł za taką chłodnicę można. Słuchajcie, tutaj macie całą górę, zobaczcie, od silnika. I taka ciekawostka. Ja zawsze ściągałem sobie według instrukcji. Najpierw tutaj to, potem wtryski, potem to. Nieprawda, wcale nie trzeba. Można dojść do tych śrub w koło jak... trzeba się troszkę pomęczyć, ale się da. I nie trzeba wcale wtrysków demontować. Znowu tutaj zakładałem, pamiętacie, nowe o-ringi. Także nie trzeba tego wszystkiego było ściągać. Tylko tutaj górę, śruby odkręcić. Fakt, że trzeba już troszkę namęczyć, ale się da. Następnie mamy tutaj nasz rozdzielacz zapłonu. I tutaj cała ta góra jest zepsuta. Tak czy owak mieliśmy to wymieniać, chociaż to jest nowe, nie? Zobaczcie. Kurde, cholerna chińszczyzna, co to jest? Tu jest pęknięte. Ja nie wiem, czy widzicie to. Widać. Widać. A nie, to jeszcze raz. O. Proszę bardzo. Czyli w samochodzie terenowym niedopuszczalne. Woda się tam będzie dostawać źle. Tak nie może być. Tutaj mamy wszystko porobione. Miałem bardzo duży problem przy rozkręceniu tutaj. Ta śruba mi tutaj od wiskozy nie chciała pójść. Nie było tam za bardzo zaprzedziak w tym Land Roverze. No może jest, ale ja się nie znam, słuchajcie. I musiałem naprawdę się tutaj męczyć, żeby te wszystkie śruby od pompy w koło odkręcić. Bardzo dużo roboty. O, tam jest napinacz, zobaczcie jaki przydzewiały. Przy okazji się go wymieni na nowy. Bez sprawdzania nawet, czy on jest dobry, czy nie. To ma 30 lat.
Tu mamy obudowę. Tutaj na całą, na olej, na to wszystko, na pompę olejową. To wygląda naprawdę dobrze. To jest bardzo drogie. Pompa olejowa nie jest droga, znaczy ta wodna, ale to jest bardzo drogie. Także to będziemy pieścić, to sobie wymyjemy tutaj. Ja już wiem, kto będzie mył. Ha, ha, ha. To mamy wszystko tutaj ładnie odnowione, na czarno porobione. Od groma, słuchajcie, śrubek, wszystkiego i tak dalej. Aj, ciekawostka. Jak robicie Land Rovera, angielską motoryzację ogólnie, wszystko osobno w pudełeczkach, popisać sobie co, gdzie, jak. Słuchajcie, to są śruby calowe, nie zapominajcie. Jak wam się coś pomyli, nie dopasujecie od nasz zwykły jakiś tam ze sklepu budowlanego 13, weźmiecie, przykręcicie. Nie, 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 nie. Także pamiętajcie, każda śrubka, osobne pudełeczko i bo będzie problem. Bo będzie problem. Dużym problemem było tak samo odkręcenie tutaj tego koła. Tam jest taka wielka śruba. Bo nie było go jak zaklinować. Ale na szczęście mam żonę, która zauważyła tutaj, bo w instrukcji tego cholera nie ma, przecięcie. I ona mówi, a jakby tutaj sobie taką breszkę podłożyć, to zrobiłem. No kurde, geniusz kobieta, naprawdę, muszę ją pochwalić. To był jej pomysł. Podłożone, cak, duży klucz, odkręcone było. Moment. Mam klucz... No, nie pneumatyczny, tylko na powietrze, no kurde. I mam na akumulator, ale tylko ma 400 N. Za mało tutaj było. Także super pomysł. Tam można sobie breszkę podłożyć i to dokręcić, odkręcić. Fajnie. Także bierzemy się za rozkręcanie dalej, wałka rozsądu. No i wałeczek wymontowany. Powiem wam... Nie, nic wam nie powiem. Pokażę wam z bliska, jak on wygląda. A wy piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy to miało prawo stukać, czy nie miało prawo to stukać. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite. They feeling I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Ready for a demon. I feel the blood creeping up from the heathen's garb.